bore da! Croeso I siop dillad Emlyn Davies. Gysodwch fi, gwydwch. Dwi'n anghofio fy manners. Enw fi yw Minnie Owen, neu fel mae pawb yn gweud rhwng ffyrn, Minnie, a fi yw perchennog siop dillad Emlyn Davies yma yn Dowlais. Gan y fy nhad Emlyn Davies yng Nghastell Newydd Emlyn, dim yn bell o blaen wain. Wel, dath yma I weithio, a wedyn agorodd y siop yma yn 1898. Yn iddo fy nhad, oedd llawer o bobl yn ddod I Ddowlais I weithio yn y pyllau glo a'r gweithdy heian hefyd. Oedd yn rili fisi, a chymod beth, o'n i'n gwerthu lot o brethyn Cymreig a crysau Cymreig. Ydych chi'n gweld y pamffled yma, Make Do and Mend? Oedd Mary'n gweud bod hi wedi dechrau creu par o trowsus I bleddyn bach sy'n byw drws nesaf mas o hen sgart. Mae'n wych beth gallwch chi wneud mas o hen jwmper neu hen sgart. Dwi'n sori, dyma fi'n brolio ymlaen. Beth o'ch chi'n prynu to?